الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. وعن أبي بكرة رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه، وعن أبي بكرة رضي الله عنه، lan saking Sayyidina Abi Bakrah radhiyallahu anhu, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، dawuh sapa Rasulullah. Rupane dawuh, "لن يفلح قوم ولوا أمرهم امرأة." امرأة، امرأة؟ Hah? "لن يفلح," ora bakal bhejjo, فلح يفلح. "لن يفلح," ora bakal bhejjo, sapa قوم, golongan. "ولوا," kang nguwasaaken sapa si kaum, nguwasa'no "أمرهم," ing urusane kaum, nguwasa'no "امرأة," ing wong wadon. Kennèng امرأة, kennèng امرأة. "ولوا," kang nguwasaaken sapa si kaum "أمرهم." Napa niku "أمرهم," ing urusane si kaum, nguwasa'no "امرأة," ing wong wadon. رواه, nyeritaaken hu ing hadis sapa البخاري, Imam Bukhari. Dari Sayyidina Bakrah رضي الله عنه وأرضاه، Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, ta' bakal bhejjhâ, tidak akan pernah mendapatkan kebahagiaan satu golongan jika golongan tersebut memasrahkan urusan-urusannya "امرأة," kepada orang perempuan. Nah, panjang lebar nèka saongghuna keteranganna. Hadits nèka dalil على عدم جواز تولية المرأة شيئا من الأحكام العامة بين المسلمين. Hadis ini dalil menjelaskan tentang larangan bagi perempuan untuk menjadi ahkam, beberapa hakim secara umum yang memutuskan di antara umat Islam. Dalil nèka, hadis nèka, larangan bagi perempuan untuk dhâddhi hakim, qadhi, atau sifat umum, baik nèka mulai dari mimpin dhisa, mimpin satu kota, mimpin negara, dhâddhi pemimpin, al-muhim, anèka adalah merupakan larangan. Taib, dhâggi' bâdâ penjelasan beberapa dari pendapat para a'immah, daripada para ulama neng ka'dinto neng pembahasan masalah nèka. Nah, nèka secara global. Nah, secara global bahwa orèng binè' dilarang dhâddhi pemimpin. Ya, mulai dari pemimpin apapun. Dari dhisa, kecamatan, kabupaten, gubernur, presiden. Secara global. Naam. Namun sebagian ulama memandang hadis nèka tidak selamanya secara mutlak. Artèna asbabul wurud hadis nèka, ketika Kanjeng Nabi adhâbu hadis nèka, anèka ketika raja Persia, raja Persia nèka matè, maka ana' binè'en sè memimpin daripada kerajaan. Sedangkan raja nèka Membutuhkan ketegasan, kekuatan sè orèng betul-betul disegani dan dihormati. Lho, zaman kassa' orèng binè' ta' mumpuni. Karena pajhât keterbatasan kaum-kaum perempuan saat kassa', adâ' kuliah bagi orèng binè', adâ' sakola bagi orèng binè' saat kassa'. Wajar Kanjeng Nabi mon Nabi adhâbu, "Lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'atan." Ta' bhâkal bhejjhâ golongan mon memasrahkan urusanna dâ' ka orèng binè'. Anèka pendapatta ulama sè ngennengngaghi orèng binè' dhâddhi pemimpin. Dengan andi' alasan bahwa hadis nèka adalah kasuistik. Wah, apa? Kasus, kasus per kasus. Dhâddhi, nèngalè kasus bilâ neng zaman kassa'. Lah, mangkèn dengan beriring, dengan berjalannya waktu, perempuan mempunyai tempat sè luas, sehingga mon sebagian ulama nèka berpendapat bahwa mon pajhât orèng binè' nèka mampu, memumpuni, termasuk Al-Imam Ibnu Jarir. Imam Ibnu Jarir panèka berpendapat, "Wa dhahaba Ibnu Jarir ila jawazi tawliyatuha mutlaqan, ila jawazi tawliyatiha mutlaqan." Imam Ibn Jarir berpendapat seorang perempuan boleh menjadi pemimpin secara mutlak. Ada pengecualian. Secara mutlak, perempuan boleh menjadi pemimpin, menurut Imam Ibn Jarir, karena hadis nèka bhunten ta' patèn, kata beliau. Dan hadis nèka hanya berfungsi sebagai ikhbar, pemberitahuan, kata beliau, Imam Ibn Jarir. Kanjeng Nabi adhâbu, aberri' kabhâr, aberri' onèng jhâ' bahwa orèng mon memasrahkan jabatan dâ' orèng perempuan, dâ' perempuan-perempuan, dâ' orèng binè', maka ta' bhâkal bhejjhâ. Anèka pendapat sè pertama. Pendapat sè ngennengngaghi orèng binè' dhâddhi napa? Pejabat. Nah, selain Imam Ibn Jarir jhughân bâdâ sè memperbolehkan. Wa dhahaba al-Hanafiyah, Imam Hanafi memperbolehkan ila jawazi tawliyatiha al-ahkam illal hudud, kecuali dalam masalah had. Memotong tangan, kemudian meranjam, atau orang yang membunuh maka dihukum diranjam, patè'è kèya. Lah nèka kecuali karena orèng binè' bâtekka sèfatta ta' tèghâ'ân. Dhâddhi orèng binè' sè dhâddhi pemimpin, silahkan dhâddhi pemimpin, kata Imam Abu Hanifah, illal hudud, kecuali dalam pan-bârâmpan had. Masalah had orèng binè' ta' mumpuni. Korang persyaratan. Adapun pendapat sè kedua, jumhurul ulama, lebih banyak sepakat, sebagian besar ulama, jumhur, tidak memperbolehkan perempuan menjadi seorang pejabat atau pemimpin. Hadis yang ghânèka, ponan. È dâlem Al-Qur'an bânnya'. Hah? Hadis bânnya'. Hadis-hadis sè nerrangaghi tentang kelemahan daripada orèng binè'. "Ma ra'aitu min naqisatil aqli wad dini li lubbir rajuli min ihdakunna." Al-hadits aw kama qal. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Saya tidak pernah melihat kekurangan akal dan agama." Maksud agama, amal. Dhâddhi, jhâ' sala'aghi Kanjeng Nabi adhâbu, "Engko' ta' pernah ngatèla orèng korang, baik korang akalla otabâ korang aghâmana, min ihdakunna, melebihi daripada orèng binè'." Artèna orèng binè' naqisatil aqli wad din, ad-din yakni amal. Otomatis orèng binè' pajhât korang amal. Artèna korang amal, la haid pon ta' bisa solat. Èbhândhingngaghi orèng lakè'. Nifas pon la ta' bisa, apasa? Ta' bisa solat. Maka orèng binè' jelas naqisatid din, naqisatil aql, akalla korang orèng binè' nèka. Orèng lakè' èberri' akal sèttong, orèng lakè' èberri' akal sanga', orèng binè' akal sèttong. Naqisatil aql. Wad din, la ad-din nèka bânnè bi ma'na aghâma. Mon orèng korang aghâmana tè kafir, Pak. Ta' patè ghenna' aghâmana, iyâ korang, mon korang aghâmana tè kafir. Maksoddhâ ca'èpon ghuru dân kaulâ ketika menerrangaghi hadis nèka, naqisatil aqli wad din, ad-din yakni al-amal. Orèng binè' karna andi' haid 15 arè, andi' nifas 40 arè, ampon jelas korang amalla. Merghâna neng do'a Yasin, Nèka karang la Haddad, "Allahumma inna nastahfidzuka wa nastaudi'uka adyanana." Ma'nana piro-piro aghâma. Maksodda aghâma, bânnè aghâma rèya, mon aghâma ya tettep sèttong. Maksodda adyan bima'na a'mal. Ya Allah, kaulâ matoro'a bân jâgâ'aghi anfusana, bhâdhân kaulâ, wa adyanana, bân amal kaulâ. Adyan bima'na a'mal, bânnè bima'na din, aghâma. Atau langsung doa, "Allahumma inna nastahfidzuka wa nastaudi'aka dinana." Berarti mon èbâca din, berarti bima'na aghâma sè èpatoro'. Mon èbâca adyan, anèka berarti bima'na a'mal. Dhâddhi orèng binè' korang akalla, korang aghâmana. Aghâmana bânnè korang, amalla. Ya, orèng binè' korang napa? Amalla. Nah. Karena hadis nèka menunjukkan bahwa perempuan akal korang bânnya', cepet motel orèng binè' nèka. Ta' patè lanjhâng mon mèkkèr orèng binè'. Wis, pengadilan bhâi la. Pegat engko'. Lah, dâ' iyâ jiyâ. Pandâ' akalla orèng binè'. Ta' patè lanjhâng. Bhidhâ bi' orèng lakè', akè'-lokè'. Pajhât akalla èberri' sanga' bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dheng-magendheng jiyâ la sè kaya. Nah, hadis nèka jhughân sè memperkuat larangan seorang perempuan untuk menjadi pejabat. Dalam hadis lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Idza wusidal amru ila ghairi ahlihi fantadhiris sa'ah." Ketika satu perkara, jika sesuatu urusan atau perkara diserahkan kepada yang bukan ahlinya, maka tunggulah kehancurannya. Artèna, dâri hadis nèka, napa nyamana orèng binè' nèka bânnè berarti ta' ollè ngurusin parkara, enten. Karena tabiat atau watak dâri perempuan nèka aslina nennengngè compo', bânnè ngurusin parkara. Ngurusin parkara orèng lakè'. Ngurusin bangunan. Tapè orèng binè' bâdâ sè hebat, iyâ mon mampu, arapa? Sè lakè' sakè', masalan, otabâ sè lakè' ta' andi' kamampuan è dâlem bidang nèka. Sè binè' sè mampu ngurusin sabâna, ya, sabhârengnga. Mon pajhât bâdâ kamampuan. Tapè kaputusan, ya, tettep bâdâ rèng lakè'. Nah, kèra-kèra neng rumah tangga bhâi, rumah tangga, rumah tangga kaulâ bi' sampèyan nèka. Sè dhâddhi pemimpin nèka sèra? Kan rèng lakè'. Ngimamè untuk sholat berjamaah è masjid, ya rèng lakè'. Ya, orèng lakè'. Kaulâ ta' ngalarang orèng binè' nyalon, silakan mon andi' kamampuan. Kèng mon pas ngandung rajâ, pas urusan bânnya', dâ' remma, kan nèser. Paghi' nyoso'na 2 taon, la ta' ngurusi ra'yat, la bâi tho', bhâjârân pancet. Mon mampu, ta' masalah, mon mampu. Ibu Risma, wah, kerreng. Mampu, silakan deh, berarti noro' Imam Abu Hanifah. Nah, nèka la pentingnga ngajhi, Pak. Malè ta' langsung, "Ollè bâdâ hadis, padâ bâdâ kèya." Ya, karena asbabul wurud hadis nèka Kanjeng Nabi mèreng rajâ neng Kaisar ghellâ' sèdhâ, pas èghântè bi' binè', ana' binè', karena ta' andi' ana' lakè', sedangkan ana' binè' ta' mampu ngurusin naghârâ nèka, ta' mampu. Nah, adapun di dalam Al-Qur'an, ampon la èterrangngaghi dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula." Dan hendaklah kamu, wahai perempuan, tetap di rumah-rumah kamu. Dan janganlah kamu berhias seperti hiasan orang-orang jahiliyah. "Wa la tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula." Jhâ' apaès enga' paèssa orèng jahiliyah. Ya. Jhâ' adhândhân enga' adhândhân orèng jahiliyah. Orèng binè' nèka soro neng dâlem compo'. "Wa qarna fi buyutikunna," mèrghâna orèng binè' ollè ngangghuy mas-emmasan, karena orèng binè' nèka malè terhibur atèna. Ngangghuy emmas, ghellâng emmas, keroncongan, ngangghuy kalong emmas, ngangghuy anting-anting emmas. Orèng binè' nèka senneng, ngèdingngaghi krincing emmas nèka senneng. Sebab orèng binè' dilarang bânnya' keluar dâri compo'. "Wa qarna fi buyutikunna." Allah Ta'ala adhâbu, "Hendaklah perempuan selalu berdiam diri di dalam rumah masing-masing." Jhâ' bânnya' kalowar orèng binè'. Sèngghâ èberri' emmas-emmasan ollè ngakui malem. Mangkèn kan laèn. Mon bâdâ è bungko èducalè emmassa, ghântè ghellâng karèt. Abubu èangghuy polè. Lè sè lakè' iyâ budhu kèya ma' neng-enneng. Karna orèng lakè' nèka tèngal rèng binè' pakè kalong, ngantèng-ngantèng pakè ghellâng, syahwatta lebbi, Pak. Lebbi menarik rèng binè' ngangghuy mas-emmasan. Lè jhâjhâl mon ta' parcajâ, ra. Ro angghuy dhâggi', ngghi. Ghu ta' laèn, bâdâ ngrengsengnga sakonè'. Dari segi kesehatan, orèng binè' nèka ngangghuy mas-emmasan, tadâ' masalah. Bhidhâ bi' orèng lakè'. Arapa orèng lakè' mè' haram ngangghuy emmas? Karna madharat. Ta' ollè ngangghuy mas-emmasan, ta' ollè ngangghuy ghellâng emmas, kalong emmas, anting-anting emmas, sello' emmas. Pokok emmas sè nèmpèl ka abâ'na haram kaangghuy orèng lakè'. Anapa? Karna orèng lakè' nèka mon ngangghuy emmas nèka bisa sakè', kerrèng ka abâ'na. Bhidhâ bi' orèng binè', karna orèng binè' andi' haid. Nah, dârâ haid nèka sè makalowar panyakèt, sehingga orèng binè' aman ngangghuy mas-emmasan. Masya Allah, ya. Nèka secara kedokteran, secara medis. Tao dhi sapa, jeng bân ngurus siapa, bân? Wah, ta' parcajâ mon bân, can sapa, jeng? Dhâddhi Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' mengharamaghi sesuatu apapun kecuali bâdâ manfaat sè rajâ, Pak. Arapa ma' ta' ollè rèng lakè' ngangghuy mas-emmasan? Ghânèka, kerrèng ka abâ', sampè' kurus, sampè' kerrèng. Èkasakè' mon rèng lakè' ngangghuy mas-emmasan. Rèng binè' karna andi' dârâ haid, dârâ haid nèka mon abi' ta' kalowar, istilana bâdâ istilah dilep. Sakè' rèng binè' mon haid nèka, mon ta' kalowar dârâ haid. Nah, kalabân kalowar dârâ haid nèka sehat orèng binè', dhâddhi aman ngangghuy mas-emmasan. Nèka mon secara medis, secara kedokteran. Nah, dhâddhi orèng binè' karna dâri ayat nèka èsoro pabânnya' neng-enneng è bungko, lah berarti kan ta' ollè bânnya' ngurusi pa-apa orèng binè'. Ayat laèn, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa' bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'd." Sè malanjhâi orèng lakè', sè ngèngonè orèng lakè'. Sè alako orèng lakè'. Lah, dâri ayat nèka berarti orèng binè' nèka statussa sebagai penerima, bukan pemberi. Sehingga jhâ' patè bânnya' urusan orèng binè' rèya. Mon sampèyan aberri' urusan ka orèng binè', sokor sè sakèra'a orèng binè' ghellâ' berurusan bi' orèng lakè', tanganèn sampèyan mon padâ binè' ta' masalah. Urusan kodhung, masalan. Urusan pakèyan padâ binè'en. Tetapi mon urusan orèng lakè', dâmma binèna. Arapa? Enjâ' engko', dâ' engko' bhâi padâ bhâi. Enjâ' engko' terro katemmo. Oh, ta' bisa, tang binè adâ', bâdâ iyâ, èpatemmo. Bâdâ è dâlem ngèra la entarè anu engko'. La, ngawur bhâi. Dayus nèka nyamana. Germo nèka nyamana. La yadkhulul jannah ad-dayuts. Ta' bhâkal maso' sowarghâ dayuts, germo, sè membiarkan orèng lakè' laèn maso' dâ' ka keluarga binè'. Ta' bhâkal maso' sowarghâ orèng ghânèka, Pak. Nya, atè-atè. Dâmma sè binè', anu apa, engko' majârâ bhârâng, anu, ngala' kendhil, ngala' rowa, ngala', dâ' engko' bhâi la. Anu, orèng binè' topa istirahat. Bâdâ jâ neng anu, neng lèncak jâ la, neng kasor, jâgâi rèko. La. Atangkèlan, Pak, mon ghulâ, Pak. Atangkèlan, ya. Nah, dhâddhi nèka, ayat nèka bân hadits nèka sè mendukung dâ' ka larangan daripada perempuan menjadi pejabat atau pemimpin. Adapun sè ngennengngaghi, èngghi karena pon menganggap ruang gerak orèng binè' nèka semakin luas, terus èanggep andi' kemampuan tènèmbhâng orèng lakè', pendapat Imam Abu Hanifah, jawaz, ollè, coma kecuali è dâlem masalah hudud, had. Memotong, memenggal, meranjam, anèka dhâsar orèng binè', orèng binè' marghâna la ta' osa, ta' wajib sholat Jumat kok. Orèng binè' jhughân ta' wajib sholat Jumat, ta' èanjurraghi untuk sholat berjamaah è masjid. Serba bânnya' lem compo'. Khairu masajidin nisa qa'ru buyutihinna. Ghus-bhâghus masjid orèng binè' lem compo'. Berarti orèng binè' dhâsarra ta' ollè bânnya' kalowar. Ya, paham èngghi? Bhâjâng-majângngaghi orèng matè. Majângngaghi orèng matè, orèng binè' jhughân ta' kawâjibhân, ta' katangghungan. Sè wajib orèng lakè'. Tasyi'ul janazah, sè mèkol orèng matè, ya orèng lakè'. Orèng binè' ta' ollè, bahkan makruh hokomma. Polana bânnya' rèng matè sabbhân, tola' bâla', akhir rèng binè' mèkol kèya, justru makruh hokomma. Karena dhâsarra rèng binè' nèka ta' kowat, Pak. Ghâmpang nangès, ghâmpang seddhi, ghâmpang ngambul. Rèng binè' ngambul ya wajar. Molèya engko', iyut. Pokon engko' kadhung dâjâ-dâjâ, iyâ. Terraghi molè, iyâ, iyâ, mardhi la tampè kalambhina kadâ', iyâ, terraghi mardhi. Kèbâ molè, hu ta' la nelpon dhibi' dhâggi'. Konè' engko', yut. Ghâmpang motel. Marèngès ko' jhelling bâ'ân. Arapa ma' marèngès? Huh, tao. Jhelling bâ'ân ya briyâng ko', yut. Dhâggi' la neng-neng ya la moro la sa-sa dhibi', nyapo dhibi'. Wis, marè la. Yut, kor jhâ' bâli polè. Iyâ. Ghâmpang motel. Lah, mon so' pejabat nga' nèka, kan ta' bisa mon pejabat langsung, "Wah, apa ta' kèna? Anu, buang, wè." Ta' bisa, Pak. Mon andi' naqisatil aql, karena rèng binè' korang akal. Yakni korang akal, yakni napa? Lebbi bânnya' akal orèng lakè'. Èngghi bangunan orèng lakè', sè sabhârâng ngurusi orèng lakè', sè koca' presiden rumah tangga. Neng rumah tangga kodhu bâdâ presidenna, wakil presiden, ibu rumah tangga. Lah, mon èbâlik, presiden rumah tangga, ibu. Wakil presidenna, lakè'. Ya nga'-nga' tok bâ'ân. Dâmma, ngopi ya, Lè'. Ya, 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 bânnya'-bânnya'. Bi' roko' rè, bi' kerupuk ghenna' rè la. Cakep. Moso senneng ya bâdâ iyâ, Pak. Mon bersusun pabâli la. Mesti ta' ngopi dâ' arapa. Anu, Lè', dâ' mellè bakso engko'. Ya, bânnya'-bânnya'. Mellè tanèngan saparo. Lah, nga' nèka-nèka. Mergâna ta' ollè. Dâlem rumah tangga bhâi bâdâ presiden rumah tangga nèka, bâdâ pemimpin è dâlem rumah tangga. Tetep kebijakna bâdâ neng sampèyan. Adapun rundingan silakan. Syawiruhunna. Soro amusyawarah, dâ' remma ngalaman to rowa, dâ' remma bhisanan dhi' rowa, dâ' remma mellè sabâ rowa, mellè tana rowa. Kèng kapotosan bâdâ neng sampèyan. Apa can bâ'na la, Lè'? Dhi', ghâllu ya, ghi'. Apa mèdâ iyuna engko'? Oh, iyâ. Lè' mellèya anu, engko' ghi' ngabâlâ dâ' iyuna. Èpètè sombhângan, anu sombhângan. Nga' ghi' ngabâlâ ka iyuna, iyuna tok. Sehingga dhâddhi rèng lakè' rè sabhendhâi san, ghi' matè la kadhâ jârèya, jhâ' mellas, jhâ' pas paku neng akhèr, neng dhunnya la cè' mellas asarèng ngene, nèser, cè' nèser sara. Tersiksa bâ'na. Èsèksa ongghu rèng nga' nèka. Ya, dhâddhi hadits nèka bânnè napa, sebagian ulama adhâbu ikhbar, pemberitahuan. Boleh perempuan menjadi pejabat menurut pendapat Imam Abu Hanifah, oleh, kecuali è dâlem bab had, hudud, ta' ollè. Karena dhâsar orèng binè' nèka ta' kowat. Ghâmpang nangès, ghâmpang ngambul, ghâmpang seddhi. Mèkol rèng matè bhâi makruh ka orèng binè' nèka, Pak. Ta' ollè, makruh. Kaulâ enga' zaman Ammi bilân, Ammi Masyhud. Pernah carèta. Ta' onèng daerah ka'emma kadhâddhiyânna. Bâdâ orèng binè' cinta sara dâ' sè lakè' nèka. Matè sè lakè'. Ngamok dâ' orèng polana èbhâjângngaghi. "Ma' jhâ' bhâjângngaghi tang lakè' rèya, engko' kadhung cinta dâ' rèya." Marè bhâjângngaghi berhasil, èambâ' bâdâ è lowar. "Jhâ' pèkol, jhâ' kèbâ, jhâ' kèbâ, pokon tang lakè' rèya engko' cinta sara, engko' ta' apèsa bi' tang lakè'." Anglattèng terros noro' sampè' ka kobhurân. Akhèrra mator dâ' Ammi, ca'èpon Ammi, "Kadhi napa, Yai, anu, Yai?" Toron kadâ' ka kobhurân, Yai, ta' bâgi bhendhem. La dinah la bhendhem kabbhi la èko ca'na. La bhendhem ca'na. Kadhi, "Uwi, la bhendhem, la bhendhem, la dinah la entor karep, la karep adâ' iyâ." Èngghi, "Dâ' remma can, Yai?" "Ro bhendhem ko, Yai, ro bhendhem kabbhi." Pon bhendhem, ya, ta' onèng kaulâ kaloppaè neng daerah ka'emma. Bhendhem kabbhi, hu ta' ghân bettès ongghâ dhibi'. Marèna jiyâ la alakè ca'na Ammi. Oh, mon nangès èko, ta' la alakè polè. Tao lakè bârâmpa kalèna jiyâ la. Sampè' nga' nèka, pajhât orèng binè' ghi' wajar mon nga' nèka, pajhât la ta' kowatan orèng binè'. Èngghi. Ibu kaulâ bhâi dâ' pasarèna ta' pernah. Dâ' pasarèna abana ta' pernah, sampè' dâtè' mangkè. Ghi' ta' pernah ummina ghi' entar. Arapa? Mellas nèser dâ' abâ' polana bi'-dhibi'ân, ya. Ghi' palèng mon lèbât soro ambu maca Fatihah. Mon dâri compo' è kassa, ambu maca Fatihah. Ghi' mon entar ta' kèra. Karena orèng binè' ta' kowat. Ta' kowatan, ya. Masya Allah. Oleh karena ka'dinto. Nah, dhâddhi sampèyan terserah, mon pola binèna sampèyan panyalonna DPR. Torè. "Ayo, Lè', rapat engko' neng-neng dinna'," salakè. "Engko' rapat arèya. Anu, bâdâ studi banding, dâmma, Lè'?" "Dâ' Banyuwangi. Bârâmpa arè seminggu, la gur-gur-gur." Nga' mano' edhâs. Ya, iyâ, dhâddhi rèng lakè' nga'-nganga'an tok. Ya, sarangap sakonè' la, la is-bendaisan. Iyâ, iyâ, Lè', iyâ, Lè', iyâ, Lè', iyâ, Lè', iyâ, Lè', iyâ, Lè', iyâ, Lè'. Ghi, semakin orèng binè' nèka èberri' kesempatan napa lebbi bânnya', iyâ, dhâsarra orèng sapa sè ghellem èpimpin, Pak? Kabbhi orèng terro dhâddhi pemimpin. Ngèlè sapa sè ta' terro dhâddhi pemimpin, ngghi? Bu ta' rebbhuwân terro dhâddhi pemimpin. Pajhât bâtekka orèng nèka, pon. Bâtekka manossa terro dhâddhi pemimpin, ta' terro èpimpin. Masè rèng binè' terro pemimpin kèya. Sakèra rèng lakè' rè kennèng setir. Mon parlo èberri' apa dhiyâ, sakèra rèng lakè' rè ètemmo jhâ' bâdâ è dimma. Èberri' alat. Alarm, mon bâdâ neng tempat-tempat sè ta' ghenna monyè, tit, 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 monyè. Iyâ, pajhât dâ' iyâ mon kareppa. Nah, dhâddhi, èngghi silahkan sampèyan arunding napa coma kaputusan bârneng orèng lakè', kebijaksanaan bârneng lakè'. Mon can ko' enjâ', enjâ'. Mon can ko' dâjâ, dâjâ. Mon can ko' ta' ollè, ta' ollè. Wis, jhâ' ati'-ati', ati' dâjâ, ati' dâjâ ta' ollè. Wah, harus bâdâ ketegasan. Mon la malempem nèka sampèyan, adâ'. Nyak-pènyak terros sampèyan. Iyâ, sampèyan ghi' sehat. Mon sampèyan sakè'. Sampèyan sakè'. La ta' bisa berri' bâlânjhâ. Ta' èpèntongnga cèthak ka kakè binè' kakè. Nah, nèka, merghâna aturan aghâma nè nga' nèka. Karena napa? Orèng binè' nèka korang akal, korang naqisatul aql wad din. Sehingga orèng binè' ta' ollè dhâddhi pejabat. Kamma ghi' ngurusi sè lakè', ngurusi masa, ngurusi ana'. Bâjâ apa ngurusi rakyat? Apa orèng lakèna dâ' sè ghenna? Iyâ, orèng binè' dhâddhi ta' apa-apa. Noro' Imam Ibn Jarir bân Imam Abu Hanifah. Cuma Imam Abu Hanifah berpengecualian illal hudud, kecuali è dâlem bab had. Ta' ollè orèng binè' dhâddhi had. Nah, napa? Untuk memutuskan è dâlem bab hudud, bab had, bab napa? Bab had. Naam. Nah, pon paham ngghi? Nah, nèka, beberapa versi dari keterangan hadis nèka kurang lebih, nah, dengan keterbatasan pengetahuan dhân kaulâ, karena asbabul wurud hadis nèka Kanjeng Nabi cuma memberitahu, bânnè memberikan hukum atau memberikan sanksi, memberitahu bahwa ketika satu kaum, satu golongan dipimpin oleh perempuan, maka tidak akan pernah menemukan kebahagiaan selamanya. Saat nèka, orèng binè' pajhât korang fasilitassa. Adâ' napanya, mangkèn bâdâ menterina, Pak, Menteri Pemberdayaan Wanita. Wah, korang hebat dâ' remma. Bâdâ menterina untuk napa nyaman, memperkuat posisi kedudukan perempuan. Nah, terus saat kassa, nah, èangghep ana' binè'na Kaisar neng Persia nèka ta' mampu. Dari akal ya korang, dari segi pengetahuan dan pengalaman juga ta' mumpuni, sehingga Kanjeng Nabi adhâbu. Nèka sebagian ulama sè adhâbu, sè memperbolehkan orèng binè' dhâddhi pejabat atau pemimpin. Adapun mon secara mutlak, sebagian ulama besar pon jumhur bahkan pon sepakat, nèka pon pernah èbahas nèka. Neng pondhuk-pondhuk pernah èbahas ponan, neng musyawarah-musyawarah, jhughân pon bâdâ keputusan, pon baik dari pondhuk-pondhuk sè jâ-rajâ nèka pernah kaulâ andi' anona polana napa? Keterangan Lirboyo, terus Ploso, bânnya' nèka jhughân sepakat bahwa orèng binè' ta' bisa dhâddhi pemimpin. Korang menetepè syarat. Karena dhâsar ghi' ayat Qur'an ghellâ', "Wa qarna fi buyutikunna, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Lah, nèka ayat sè mendukung sehingga orèng lakè' sè lebih berhak untuk dhâddhi napa? Pejabat. Nah, pemimpin dalam rumah tangga pun tuh orèng lakè', ngimamèn orèng lakè', mimpin tahlil orèng lakè'. Paham ya? Nah, dhâddhi mon untuk muslimatan, ya ta' apa-apa. Silakan. Istighosah, monggo. Fatayatan, saè. Padâ binè'en. Bhuju' Saroha pamimpin. Allahul Kafi, Rabbunal Kafi. Bagian, oh, bagus. Nyarè sowara, sakèra sowara ta' lètèr. Almarhum Bu Randam, niku saè. Bagian Jamiah Gebluk. Mimpin padâ binè'en, masih Siti Fatimah adzan, Pak. Siti Fatimah adzan, cuma adzan Siti Fatimah ta' pakè speaker. Adzan Siti Fatimah jhughân è dâlem compo'. Bâdâ ndak adzan binè'? Hah? Sobung. Anapa? Karena sebagian ulama nganggep sowarana orèng binè' nèka aurat. Sehingga ta' ollè orèng binè' adzan. Terros sunnana orèng adzan ècongngo'. Dhâddhi nyongngo' dâ' tokang adzan nèka sunnah, ngabâs dâ' tokang adzan nèka hokomma sunnah. Sedangkan ajhelling ka orèng binè' sè bânnè mahramma haram, bertentangan. Adzan bi' orèng binè' sobung. Ma' dhâddhi pamimpin dâ' remma sè. Sè adzan bi' tadâ', ngimamèn Jumatan ya tadâ'. Ma' dhâddhi pamimpin dâ' remma sampèyan. Terbalik. Ya. Mimpin masjid bi' ta' ollè kok. Paham, ngghi? Mon kaulâ lebbi setuju, kan ghi' bâdâ rèng lakè'. Rèng binè' rè mon laghi sabun pakandel, Pak. Rowa la kosot-kosot, teddo. Glowing. Dhâddhi, no. Mènar, Pak. Ya, mènar, bo jhâ' èpangarè' bi' ghânèka. Ya, bâsaghi dhâddhi, nèka, iyâ, iyâ. Panga' Bu Tomang di budi. Laghi sabun pakandel, rowa la kosot-kosot, bherri' kursi goyang. Wah, rowa bânnya' ngajhi. Mulus, Pak. Maso' ka bungko marem ajhelling. Wah. Jhelling. Wah, enjâ', padâ lessona rè la. Sè binè' la lesso kèya. Sè lakè' lesso kèya, dhâddhi padâ ajo' nembhungnga kabbhi. Masya Allah, ya. Nèka malè bâdâ napa? Ketegasan dâri orèng lakè'. Silakan arunding, tapè keputusan bâdâ neng lakè'. Mon sampèyan noro' rèng binè' lè-mellè, pakellar pèssèna sampèyan. Rèng binè' rè mon lè-mellè bhândhâna san-mèsan, Pak, engko' la lè-bâliyân ngoca' jâ la. La rèya marè la san-mèsanan, osom rèya. Entar ka toko kasol. La marè san-mèsan. Odi' san-mèsanan to. Sè ro nyaor sè lakè', mara dâlâ ta' roba orèng sè lakè'. Kan la odi' san-mèsan. Iyâ, mellè. Kaputusan sampèyan, jhâ'. Arè ta' anu, ta' cocok, pèssèna korang. Enjâ' dâggi' kan otang. Wah, jhâ' tang-otang, wis macan kok. Wis rèya bhâi la. Iyâ la. Pon, bârnè sampèyan kabbhi. Mon enten, waduh, la parcajâ la. Nèka pon aturan aghâma. Aturan aghâma, jhâ' langgar, aturan aghâma jhâ' langgar. Nah, mimpin rumah tangga bhâi mola orèng binè' nèka sè mimpin, ta' dhâddhi. Apa polè mimpin naghârâ, mimpin masyarakat. Nah, terserah sampèyan noro' sè ka'emma, noro' sè ta' ollè, noro' sè ollè. Ka'emma sè lebbi manfaat bân lebbi sè èbhutoaghi. Dhâddhi kondisional pon. Nah, oh, arèya lebih dibutuhkan seorang ibu bisa mengayomi dâ' ana', rakyat sebagai anak, pemimpin sebagai ibu. Teppa' wis, ibu negara, bapak negara adâ'. Ibu kota, ibu kota Jakarta adâ', bapak kota tadâ'. Berarti seorang ibu, monggo silahkan. Karena ibu rè andi' bâtek sayang ka ana', ta' mungkin bhâkal nyelaka'aghi ana' dâ' ra'yatta. Karena andi' bâtek keibuan, saè. Coma sè adâ' bânnya'an pa-apa ya ibu kèya. Jhâ' kaloppaè. Nah, dhâddhi, kondisional, ka'emma sè lebbi èbhutoaghi, ka'emma sè lebbi manfaat, ka'emma sè lebbi, napa èbhutoaghi, nèka ngèrèng untuk napa ta' ngalanglang ya ta' asoro. Coma mon ghi' bâdâ orèng lakè', lebbi bhâghus orèng lakè', karena orèng binè' lebbi berharga saongghuna. Orèng binè' bâdâ dhâddhiyâ rato ta' ghellem. Orèng binè' bâdâ dhâddhiyâ rato bi' aghâma nèka. Èsoro neng-enneng è bungko, jhâ' ako-lako, neng-enneng è bungko la, ju'-toju' ètto', to-ratowan è bungko, ya la kan nyaman. Mo, satèya rè, akhèrra neng eppir dhâddhi satèya. Bânnya'an rèng binè' neng eppir tèmbhâng rèng lakè'. Sè lakè' ngaterraghi. Molè ka bungkona, ana'na ghindhung. Uwè, marè la akutangan. La ta' teppa' ca'na ghulâ tapè. Ghi karna rèng binè' dhibi' ta' sadar sè abâ'na rè bi' aghâma rè bâdâ dhâddhiyâ rato, bâdâ dhâddhiyâ putri, Pak. "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa," orèng lakè' lebbi kowat. Sè lakè' sala, orèng binè' bâdâ bungko. Sè nèka la. Coma orèng binè' ta' sadar. Bo, padâ andi' pangaterro. Akhèrra padâ mellè sepeda motor dhibi', sè lakè' ngredit, sè binè' ngredit, andi' bhâjârân. Ngè, cem-macem ngè, molèya engko', molèya engko'. Dâ' iyâ, Pak. Nah, dhâddhi napa nyamana semakin kacau dhâddhina. Rosak, tatanan nèka rosak, ponan. Rosak. Lah, orèng binè' dhibi' rèpot jhughân, èpadhâddhiyâ putri ta' ghellem, èdhâddhiyâ rato. Orèng binè' bâdâ è bungko, ngurusin ana', ngurusin bungko nyapo, wis sè lakè' la sè ngurusi pa-apa jâ. Mungkin orèng binè' mon andi' sifat pengecut nèka bhâghus, al-jubn. Orèng lakè' andi' pengecut, jhubâ'. Kèng mon orèng binè' andi' sifat pengecut, bhâghus. Thalathatu khisalin, napa? Khairu khisalir rijal, syarru khisalin nisa. Bhâghus èkaandi' orèng lakè', tapè jhubâ' èkaandi' orèng binè'. Khairu khisalin nisa, syarru khisalir rijal. Bhâghus èkaandi' orèng binè', tapè jhubâ' èkaandi' orèng lakè'. Di antarana al-jubn, pengecut. Mon rèng binè' tako'an, "Dhu, saporana lakè kaulâ sobung. Kaulâ ta' bângal, kaulâ kalowar compo'." Pengecut. "Dhântè' lakè kaulâ bhâi." Tako'an, bhâghus. Mon rèng lakè' tako'an, jhâ', jhubâ'. Al-bakhil, al-bukhlu, medit. Medit orèng binè' bhâghus, "Saporana kaulâ ta' bisa aparèng nèka, dhunnyana rèng lakè', nèka obângnga rèng lakè', rèng lakè' kaulâ sobung, nèka ètelpon ta' bisa. Dhâggi' sampèyan abâli polè, ghi, bânnè kaulâ ta' aparèng ka panjhennengngan, saporana." Walaupun dhunnyana dhibi', wajib apamèt ka orèng lakè'. Bakhil è dâlem ka'dinto bânnè berarti ta' merri' sakalè. Sakèng begitu menghargai ka orèng lakè', "Kaulâ tako' dhâggi' mon rèng lakè' kaulâ bhendhu dâ' remma ngamok." Dhâddhi kaulâ ta' bisa marèngè ponapa ka panjhennengngan ghâllu, dhâggi' abâli polè mon rèng lakè'. Enten pastè kaulâ aparèng. Kèng kaulâ apamèt ka rèng lakè'. Bhâghus, Pak. Ya, bhâghus. Az-zuhwu. Bâri' sa'mana cerewet zuhwune. Bâri' sa'mana kerreng. Rèng binè' kerreng nè bhâghus. Kasar rèng binè'. Bhâghus rèng binè' kasar. Rèng lakè' kasar ta' ollè. Sapa kakè? Nelpon. Adâ' tang lakè, mon nelpon dhâggi', mon parlo, telpon polè. Patè, wah, ma' kasar. Bhâghus. Ècongngo' rèng lakè'. Ano, sè lakè' sobung. Ano, ollè alebbhu, ta' ollè lakè kaulâ sobung. Entenna sakejjhâ'. Ta' ollè, ko, molè. Kasar, bhâghus, adâ' selingkuh, Pak. Sè lakè' tadâ', awai biyan. Cat-catan. Jhâ' kassa' tang lakè kabit dâteng, ya. Gara-gara bisa maèn lantor. Ngamok, ka? Dhu' sè ngala', sè ngarampas. Iyâ, ngamok sala dhibi'. Èlantor, iyâ dhâddhi. Bâ'na ta' patè ghântheng. Pèssè rang-rang neggu'. Apa ta' atolè dâ' sè nès-manès rowa, neggu'en kontak. Kontak bâdâ gombhârâ Toyota rowa. Bân sepeda montor èt-kalaèt starter. Karena sampèyan pon èlantor ghi' nga' nèka. Dhâddhi mon rèng binè' cerewet nèka saè, kasar. Mon rèng lakè' kasar ta' ollè, nokolan, nampèlèngan, haram hokomma. Ngoca'an jhubâ' ta' ollè. Oh, sètan, yâ, sè binè' jolok sètan. Berarti lakèna kan jrengkong berarti. Ghi' ta' mungkin sètan alakè orèng. Nah, nèka artèna ala kulli hal, mola norot aturan aghâma nèka, Pak, teppa' saè. Sobung aghâma macalaka nèka sobung, yâ. Oh, berarti diskriminasi dâ' orèng perempuan. Èpadhâddhiyâ rato bâ'na ko'. Èangghep aghâma nèka mempersempit ruang gerak rèng binè', bâ'na èpadhâddhiyâ rato. "Ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atus shalihah." Orèng binè' sè shalihah ta' tertarik dâ' pa-apa, jâ, Pak, karena abâ'na la aromasa perhiasan sè sangat mahal harganya. Yâ. Nah, wah, lanjhâng katerranganna nèka. Sè jelas nèka masalah kepemimpinan orèng binè'. Nah, tako' sala oca' kaulâ. Ollè orèng binè' dhâddhi pemimpin mon pajhât èbhutoaghi. Bâdâ imamah, bâdâ ulama sè ngennengngaghi. Secara mutlak, Bânnya' para ulama, jumhur bahkan ta' ngollèyaghi orèng binè'. Anapa? Karena korang akal, naqisatud din, naqisatil aqli wad din. Karena orèng binè' jhughân terhalang oleh haid, terhalang oleh nifas. Sehingga abâ'na korang ibadah. Nah, bânnya' kakoranganna orèng binè'. Tapè kalebbi'ânna bânnya' kèya, Pak. Sampèyan ta' bisa ngandung sampèyan. Orèng binè' coro' noro', nè' binè' neng-neng. Adâ' orèng binè' nga'-nganga'an, bâncong. Nèka la. Dhâddhi bâdâ andi' kakorangan, ya andi' kalebbiyan. Kalebbiyanna orèng lakè' bisa notobhân kakoranganna orèng binè', kalebbiyanna orèng binè' bisa notobhân kakoranganna orèng lakè'. La dhâddhi saling menutupi, saling melengkapi, saè. Mon patang tuntut. Oh. Apa bâ'na? He? Ngèbâ apa bâ'na? Jhânggu' jhâ' bâ'na nga' katè sarambâ, yâ, ko. Oh, pala. Songot nga' sè ka WC. Sabhârâng polè nyam-ngaranyam. Èngghi karna bi' sampèyan pon terlalu èberri' kebebasan. Jhâjhâl, keputusan bi' sampèyan. Wis, ta' ollè. Ndâ' iyâ, ndâ' iyâ. Wah, hebat, ya. Dhâddhi, molaè sampèyan dhâddhi ra'yatta, pejabatta, pemimpinna sè binè', ya, fantadhiri sa'ah, dântè' kanco, ancor sampèyan. Sampèyan dhibi' sè ancor, Ma'. "Idza wusidal amru ila ghairi mahallihi fantadhiri sa'ah." Dântè' kancorna. Ancor dhibi' sampèyan, ta' kèra bettah sampèyan. Dessa, ya, bâdâ iyâ, dessa, awas. Ta' abit mon nga' nèka. Iyâ, apa polè mimpin naghârâ. Sanèka, la. Nah, ajâ' kakorangan rèng lakè' bhâi. La ilaha illallah, wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli afdhala shalatin ala as'adi makhluqatik. وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك. كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك. ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل.